Gardop, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Pirthia long muni datum sai ke oi ke claim ke dam nang kok dokok pulote ke wangji aporahut komatsi kopai ke lang no abang ke phoji ne chini ne Lasonsi Madhya Pradesh State Arlo Sagar District along pai pai ni phai pli arni ada por phai ner ke prachi tim apor malom men ahir ing tang rak pen temple wall kang rai pen bang ser kep osomar atum adim along amat apran dam nang juilu la pen bang hini atum areng ahu keso bang so ahuni ke phoadim along police atum adim aklong an pali dun pen do ana sai sitami chipar deng dunlu Bontai si bangso adima long non pen batai hini lapuson wol kang rai pon pusi adu ngarai kedo arat atum pen than pachini pon lapen non puanta kelang cari don pemi ave lasi sai ke klematum aphan sai ke oi paklem long ledet nangji pusi pachini pon non bang ser ke bosumar apran kedam nang ta isi ningdok meme alam lo pusi birta pache thang atum pen lam the pachini pon news Karbilangpi Hydroelectric Project pen bang thongke brasser kep security guard achokumar atum aphan boreng avarsai kang thanlap aputha lengri PDCL office atheng no ke se atum pen pini ani pli ke chok kache songpon Son sila bang so kache song abang pini an nipli ke chok arni anta thangnat klardak alam the longpon pedet ajok alangli tum ahin pen achu kaching tip la pen abang along sitame APDCL gobek pupen danglok kaprek alam the chetok ponsi ningdok chepaklang lapen lapu boreng avar sai kang than pon bek a hemasor atum pen sitame alangli tum lapu an arni che song det pen non an sitame mesen abirta kelong ledet aputhak alangli tum kecholong le kejon long le lapen osomar atum aphan pusit tami school charlie don long pen arni kache song along si pangting pathe ang nanglo lasi pini arni nili tumke ningduk lo lapu an nili tum aphan karbi ang long ke the kiding jasemet pen tuliram rong hang alang li nili tum aphan masap sota nang kaching hon avema lapuan set pulote nilitum aphan nang pathi etnon nilitum lapuson pulote kopisi pirt he ke dodun thek jilang puta alang litum pen ningduk chepaklang pon amri pen hemari bongrung Karbiang Long News. Tapi nanti tu laporan set, mikli meglang tujuan set kutia pon. Nilitum kaya hoklo nilitum marta school daw pipen ko popuri ilang non anta hostel hita ci pilong de school pida ci pilong de nilitum ki jun long le penceng lok nilitum non an mekri meglang ko anon ni ka ci songal ci ding non anta ajada birta ajada ko gor ki meta nilitum lok de tangan elo be Soal ko ni tum pernah. Cek lu jangan gong cesong letak tanga birta ke milong le. Nan cek lu jangan par pini ani pini papar elo. Pini anta tanga birta ke milong le. Nili hem sor pen kedang long nili tum an ko anu ni kisung. Nili sopo akleng mainon anta. School tu long nilai no school kuliah api apu ayam si tanam kong lo. Tonun bang madalo nili tak son lo ke tonun tek son nona son ke ko pulo bacari tekan na ke bacari jata ke lilo ke colong le pen kita nok ke ko anu nili tak ke son nali tu mapang lapona ni masar bane li tu me cetek long te nili ning itu ko anu ni non pa biniari anta kita nunda mix lo ke lo ni ko pilo ni non an pin da biniari anta non anda tanga birta be ko pia poloma nila tumi kiti tanga tenglo biniari anta ceklo jonang bangko anu ni nanga pacicak anta biniari an ni ceklo jon paret anta nili tumpan an birta be nili tumi kiti tanga tenglo nanga pati ji kulo te jagra rang nang pati nang nitu to vai man rang pidana nili tumke kiti tanga tenglo Ciklo jangan buang arniar pen ini somar pen ini tumko ani dagang kecepatan tukan tak ini ani anta mix loket harma CM tementa Bom, você tá bom, que mano, porque tá,
Fek dalam bangsa tu. Tabla nang tungray Kau dia pada lembaga tu fek fek kini ada ke. Pemane kau fek dalam berbiak ke. Pula tu mancu nang nema. Alam pun nang nema dia mah fek tu. Long lagi kita betul betul kita. Ladak, yang solo beri kacau lu. Kipi dia fek betul betul. Kau bukan lah tu. Dongkamukam Children Park Management Committee atumpen Dongkamukam Children Park along Kapang Therasai ke Klempon. Kedam tang pai ni phai ke thomar ni jangkar bianglong Dongkamukam Town Tovar Krongpli adung head ke do kijui kelang adim Children Park along Management Committee atumpen Labor Day arani pacheton dun si Kapang Therasai ke dengpon. Labangso Kapang Therasai along akenang sot ahormu hortar bab ke panmate bab ke rot amisin dustbin ku nopak hai hui ahormu karbi anglong autonomous council CM Dr. Toliram Ronghang ahin pen kera pipa jordon pusi management committee atumpen than pachini pon. Lapen labangso Dongkamukam Children Park along aruitin pusi tame Kapang Therasai dengpon lapen non do bompen an sose osomar kijoi kelang ahormu kibi pon thuji aphan sitame committee atumpen lamthei chepaklang pon. Tangte non Dongkamukam Children Park Management Committee atumpen kaningjepon alam thele arjuponik sine. Bini nipai ketom budi. Bini nipai ketom pai acik lu. Ningkan suri ini ra inkorapli. Lebar de labangso arni kapaceton non pen nilitum sitame ladak. Dongkamukam Khorsing Bay Memorial Children Park along nilitum da Kapang Therasai deng ponlu. Lasi labangso asai ke deng abang nilitum pinidat kali ruini penipong rui thom penipong lasona bang nilitum Kapang Therasai deng ponbom ati ladak Dongkamukam along bangke tahun along kedam kebang atun pusitame ladak suman atum public atum akeruta nang pipon lo ladak osomar atum ilitum jase metbe ladak taono somar tum pusame kijui kelang ladak kisuman refresh hadi labangso our side pusame nilitum ladak lana pon lo lapen laso kalana long pusame osomar tum pusame ladak wang pen ladak nang jui long lo pen nilitum ladak jasemet pet Dongkamukam Municipal Board along amar lo ladak ke nilitum han pusame bidi sore Dongkamukam Municipal Board atum pen pusame nilitum han nang than nang pari pon bom lo la pen nilitum pusame ladak ali gelong phan pupedasi nilitum methang asumar rat asumar nangli sumar nili sumar pusame ladak kijui awai kang long pusame nilitum ladak tiklo lapen nilitum ladak kai kita paklar borohan nilitum mang ponlo lapen CM sar kabor ipen ajok ladak kijui asaita dolo si dode pope kopine repairing renovation kopine lahu light bulb kadu we kapika neng kusame CM sar tanang cerabun bom nili tu mabange jakong mabangke arjak rapelo nili tu ladak bangkre ke thoma teamwork do kacera bravri lasi CM sar kusame dak Dongkamukam along paklar nang kunili tum phan nang support dun lo municipal board pen pusame nang support dun bom lo si nilitum sta non kebangji apor pusame sayang deng bangke nilitum deng pon bomji osomara tumhan koson si aning kaparong pon jima laswa bang asai nilitum deng ponji lapen ladak kaprek entertainment events doji lasi lapuson si town along environment bang nilitum kapache larye phan bod ipon bompo pusi nanglitum media hoi tasame nilitum keni the thombe tamme nang pachini tu iglo si pini labangso lebar ai labangso mahangge thegarni pache tonun si nilitum pini sayang deng ponlo lapen nili
ak isi ak siam sarphan pusame akero piponji je nilitum abangke jakong bangsi arcak ponlo ladak kapangkir asai kadu nilitum arcak ponlo dan kisuman nilitum ladak instrumen nangko kini grass cutting machine pendang lok kaprek instrumen nangko klasi siam saraphan nilitum tuning rilo siam sar apan ka tuning ripen siam sar nang respon lo nang rapon lo la hilo jo nilitum la pini bab ke pan asai ke tengelong siam sar si nang cerap pun lo humni labang so grass cutting machine bang humni nilitum pan lada Horsing Bay Memorial Children Park Management Committee nilitum bang pre ke thom do si siam sar ben si labang so machine bang ke nang rapon lo nang pajir pon lo lapen la dustbin ta kit kep do lapen water pump set kusla minitum kacuning ria teng water pump set ta dulu non amal bang ke nilitum ada go down nong sigi kok lo kasi nilitum puthot siam sarphan kacuning ria teng ason pen nang rap lo nang nilitum phan nang pali lo so teng ben nilitum ta ladak dong kam kapaklari phan bang ke nilitum sayang deng ipra pinisita deng pon lo non iprang ke banggi pusame sayang deng ke deng pon bom jila masi kadu gawe nilitum alle aphan bang ke kalilo rat aphan mate social service aphan labang su claim nangji bang putin pusame ladak paklar bor neng paklar chen neng kwa ke mang wan sinitum pini cera prin pen nilitum bang lo kapang thir asai deng pun lo nilimen project be nilihem lang sudo lapen ladak methang si anutin da cepacini phansi nilihen pen tuning ripon lo